To je tvoj tut, ko Cristiano Ronaldo. Ajde, Rudar! Razočarana da sudije. Na boke igrajmo, na stranu. Gdje veš da sjedne, mama? 5 minuta. Vito, pazi hrbet, Vito! Vamaš tu! Na žogu, jedan, na žogu! Vito, opazuj! Kukta! Gledaj tam, pokriči onega, ej! Dobro, gdje je ovo, Dario? Ure ga! To je Žan! Zašta, nešto ti! Idi! Ajde, stisni! Obrni! Evo ga, Kuk, evo ga, Vito! Idi stan! Dajmo! To silavo, idi! Može ovoga, tako, idemo! Bravo! Dario! Izdi droga napred, Dario, sve više! Ajde! Sam si! Idi, Jelen! Ajde, Rudar, mirno! Vito, prej! Hele! Vas, stopaj za hrbe! Poskoči! Zadao si nasi! Zadao se nasi! Snimam. Bravo! Bravo, Roki! Njeno pita! Bravo, idi! Tvoja Ado! Lomaj ga! Bravo! Prva, ne spuštena sada, dobro! Mino, daj pas! Padi Franca! Tam! Obrni! Zadrži ga, Mino, na tak! Idi tak! Idi note! Dajem te žogu, Rudar! Dobra! Probaj, skintaj. Roman! Dobro, daj, umiri, jedna žoga u roke, umiri. Taka.
Mirno, širi Vito, Vito, otivaj na stran. Sam. Pridi, Jelen. Lagi se stira. Ne, to. Vito, zakaj nazaj? Dobro, mirno. Vito, prejemo žogo naprej, ne se k njemu tega samo opazuješ, okej? Uđe, Jage, bravo, Vito, tako, bravo, še. Pazi, Dario! Bravo, na plaž žoga, na plaž, hrbet naš, dobro. Drži, mirno, daj, mirno! Sam si, Jura, pelji naprej! Sam! Drži, pas igra, obraćaj! Fran, dovolje. Sačuvaj ga! Dobro. Mirno, Tadej! Sam si! Dobro, Tata, dalje. Vito, hrbet! Radi Vito, pa pusti go. Vito, samo za... Otpivaj Dario, dao si žoga stao! Akija, drži, mirno, pas! Daš! Sam! Jelen! Ajde Dario, pazi! Pazi, puta! Tadej! Sam si, mirno, na tla žoga! Na tla žoga! Dobra! Ajde, deki! Vidite, tam počivaj, vrti nazaj, tam počivaj! Vrti Jage! Ajde, Vitro! Bravo, Tadej! Ali, hrbet si trepaš, tam si! Evo do tog! Na tla žoga, na tla, napadi žoga! Na tla! Daš, postani tam! Bravo, bilo da. A spremi od žoge u nogi, no! Staš, daj jednu spremi od nogi, no! Na njega! Prva! Spremi Tadej, spremi žogu Tadej, ne pustit! Mirno Jura, bravo! Ajde, zdaj! Pazi, i to! Ajde! Ajde, Ari! Žoga, Tadej! Videk. Bravo.
Pazuj igrača, stanje ko dug, 3 metra pred njim bez veze stoji. Predao stranu, odigrao se. Samo te zgod. Govorite se, rej, tu sam na koji dao se. Pa dej se, pogovarite. Ajde, vrš. Stane more. Drži žoga, isti. Kibaj! Ispni. Jura, tam stoji, Jura. Tu je, tam na posla smeću ničego. Da, pa Push out. Vratno mu daj, zakaj se mate? Evo ne, ajde. Sasa, da dođi stano, Kivaj, vidi to. Peljen, evo Jager! Udari moj pod, kaj se bojiš, idi Jager, tvoja! Idi, daj žogu. Jager, golo! Nije žugi, hak tako, prima se baš. Bravo, idi, idi. Sam, naprej! Pomagaj. Potrudi se! Idi, evo je! Ruka, bravo. Ajde, Kristijan! Dalje! Krvet, Vito! Ovo, drži, ajde. Ne, Paul, ne! Kristijan, bojim se, ulačite u igrišu, Kristijan! Mino. Jedna bila džoge, pa kontra je bila to, da nabivite na pamet džoge. Drži žoga, pridi Fran! Na pamet. Gledaj, pridi Bojan, zdravo. Vaša prsi. Io dam malo Ajde, Kristijan.
Dobra. Bravo. Sad goniš, manj nota, nota. Ne pej. Daj mi žogo. Ne pa startamo. Sve Mari. Dobro, Ado. Pokrijte sak svojega. Pokrij. Pomagi! Dobra, Jura. Dojan. Bon, Ado. Ajde, stisni! To je deki, bravo. Ajde. Jade, idite nazaj, vidi. To križa. Ma igrauka. Halo, Čepi, jesu vikak, Čepi. Puti pride igrauka. Treba greš. Treba pejt, Let, Leon! Druga! Šahari.
Bravo Haris, gremo! To, deki! Evo Hari!
Upam da ne. Odigrao je u redu, pa še gol je dao.
Samo te... Ja sam ne razumem, no? Samo te tu ne gre poleg. Ne ide meni ništa. Daj, Đogo, daj. A?
O! Pa nejak je treba, Se ne rabi, za gotovo. Še ne, se bo. Se bo. Se te izgubili, da se ta bolj zanimivo. Ja. Bravo, deki. Da ti smo sedi, da smo rekli moramo in da zabijati. Ajde. Mačo, ponedeljek imaš trening. Cristiano Ronaldo.